إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إن مكناهم في الأرض وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja abar añí onorar sámne Súraye Hójor, yáni 22 nombor súra, Súraye Hójor sairgúa ayat loi aró házir óiyi. 41 nombor, 42, 43, 44, e sairgúa ayator tofsir loi aró házir óiyi. Acá gorír onora beggín, húsusan añár asatiza ekram ókkol, añár murubbiyane edom ókkol, ar dustá háwa ókkol, Allah subhanahu wa taalaye beggúnore sehet adde afiyot raikké buli. Yar mazé foóila nomboror hotá hoó zaibou de, e ayat inor torjoma. Sai añára torjomar uzu nozor gorí. Torjoma óibo de, iín eén hodún manúic de, zodi híinore Allah subhanahu wa taalaye hoitó zodde añí zobinor mazé taráre zodi zobinor malek banai di, taráre zodi ektedar di, toi tará nomás kayem goríbou, zakat dibou, nek hamor hókum goríbou, buraittí manúic ólore rukíbou. Ayator ahérir mazé hoódde, ar zedún ham ókkol asé, híinor notija, híinor anjam, híinor céc fainal Allar átor mazé. Yar bader ayator mazé hoódde, ai Muhammod, zodiyó itará zodi tuáñre, tuáñr koume zodi zútladde óite gile, tuáñre zútladde óite gile, yián notun hotá no. Yar agottí Nuh alaihissalamor koume yó, koume Ade yó, koume Somude yó, Ibrahim alaihissalamor koume yó, Lut alaihissalamor koume yó, héndilla Cuaib alaihissalamor koume yó, héndilla Musa alaihissalamor koume yó, foittoggúa koume foitto nobire de asé héndilla zúthlai aiccé, yián notun ham no. Toi añí kafer ókkolore de asé muhúlot di raikki, híyar baade añí aró taráre de asé ebáfe dóijji de, zeén niki añár azabore hondilla de yián tará deikké, añár azab hondilla de yián de asé tará bekkúne deikké. Toi mutamuti e ayat sairúar húlasa óilde, Allah subhanahu wa taalaye hoitó saádde, Hoóde ze manúic cínoré Allah taalaye nosrótor wada goijjé, manúic cín iín, ziínoré aññí zobinor mazé, zobinor malek banai di ektedar bokcí. Toi tará nomás ada goríbou, zakat ada goríbou, nek hamor hókum goríbou, héndilla buraittú rukíbou. Tuñí yiánoré sinta nogoijjó, nobiré tosolli dedde, tuáñre ítara zútlaibou. Zútlaileyó yián honó notun ham noó, yar agottí zedún nobi ókkol giyé, hás gorí Nuh alaihissalamor koume Nuh alaihissalamoré, koume Ade, koume Somude, héndilla Ibrahim alaihissalamor koume, mane fottíggua nobir koume nobiré zútlaiyé. Kintu Allah taalaye hoódde aññí taráre muhúllot di raikkilam, fore zaiyóre taráre ebáfe dóijji dé. Toi dassé añár dóra, añár azab hondilla de yián tará deikké. Yárfore añára sai ayator munasaba. Agor ayat loi ayat ibá loi aró iín loi aró hon dóronor somporko. Híyan zodi sai de óite gile añára eddúr hoi faijjum de, yar agor ayat ókkolor mazé zibá 39 lombóror ayat asé, híbar cécor mazé "وإن الله على نصرهم لقدير" aiccé. Yíanor motolob óilde Allah taalaye ze manúic cínolore, yáni muúmen ókkolore, kuffar ókkolore nizor gór barittú duñraiyé, yáni muúmen ókkolore Allah taalaye modot gorónor uore kúb kader. Motolob, taráre modot goríbou, modot goríbou de híanor wada diyé. 39 lombóror céc ayator céc sommade. Híyar fore de asé 49 lombór ayator mazé, "ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز." Hámaka, hámaka modot goríbou Allah taalaye ó manúic cínoré, ze manúic cíne Allah taalaré mane, Allah taalar ehkamat ókkolore de asé bojawori goré, emtesale amor goré, héndilla ejtenab anin nawahi goré, e manúic cínoré Allah taalaye hámaka, hámaka modot goríbou, enke wada diyé. Toi ehón ayat ibár mazé e manúic cín honnín, híanore manúic cínor sifót boyan gorédde. Hán tóile age loi aró, iín loi aró, agor manúic ziín asé, iínor ausaf boyan gorédde ayat ibár mazé. Toi kúlasa hotá óilde, Allah subhanahu wa taala hoitó sadde, yar age ayat ókkolor mazé ze manúic cínoré aññí modot gorím buli wada diyí, e manúic cín honnín hoi farer né, hín hoóde gurúp uwá. Ze gurúp uwáre zodi aññí zodi modot gorí zaito gile, hítara duniyair mazé añár muwafokotor mazé aññí ze niki ahkam ókkol diyí, hín bekkúnoré bojawori goríbou, mani nomás ada goríbou, zakat dibou, héndilla nek hamor hókum goríbou, buraittú rukíbou. E manúic iín hoóde. Hé, noóile kúlasa eddúr óiye dé, Allah subhanahu wa taala hoitó sadde, manúic ókkolor bútore hoóde dui kisím asé. Ek kisím, ziínoré zominor mazé Allah taalaye zominor malek banai diléyo, hítara nomás ada nogoríbou, hítara zakat nodibou, hítara nek hamor hókum nogoríbou, burai hamottú norukíbou, yáni kuffar ókkol. Ar hodún asé dé, iín beggín goríbou, yáni muúmen ókkol, ze tará Allaye zodi taráre zominor mazé malek banai dóito gile, héttor mazé de asé, tará nomás ada goríbou, zakat dibou, za kessú gorá foré Allaye hoiyé dé iín beggín goríbou. Te ehón Allar modot haré diyum de, Allah taalaye hoitó sadde, dunú gurúfor bútottún ze gurúf zibáye niki de asé añár hotá motabek, añár hókum motabek, zominor taráre malek banai diyar fúañti fúañti, tará zodi añár muwafokotor mazé añár ahkamat ókkolore zodi tará ki goródde óite gile, bojawori goródde óite gile, héttor mazé taráre aññí modot goijjúm de. Hé, noóile Allah taalaye hoódde aññí ze taráre niki dise modot goijjúm buli hoi aró wada goijjí, e manúic hín óilde forik ibá zibáye has iín goríbou. Kiyólla kafer ókkolore Allah taalaye modot nogoríbou de. Allah taalaye kafer ókkolore modot goríbar ze ekkán niki de asé sóbob asé. hían kafer ókkolor bútore nái de. Allah taalaye modot goríbar sóbob ziín boyan goijjé híin muúmen ókkolor bútore asé, hétolla Allah taalaye muúmen ókkolore modot goríbo buli aró wada diyé de. Te húlasa hotá óiye de, ayat ibá sifot, mani yar agottí ze manúic hínore Allah taalaye modot goríbo buli aró wada goijjé de asé, e manúic hín hon manúic, hínor ausaf ki, hínor sifot ki, hín koi sifot boyan gorédde. Hín tóile somporko óilde eddur. Yar fore añára alfazot tahakikor mazé zai. Eçé ayator mazé sailé, "Alladhina in makkannahum", makkannahum, zodi añí taráre tomkin di, taráre malek banai di. Yáni makkannahum mani sabbatnahum, taráre zodi añí sabit kodom rakí, wa yassarna lahum asbabat tamkin, ar taráre asbabe tamkin tarálla buli asan gorí di. Asbabe tamkin óilde e namaz ada gora, zakat diya, nek hamor hókum gora, burai hamottú ruka. Iín óilde asbabe tamkin, asbabe tamlik, malek banai donor hoddún sobob. Hén tóile hín muúmen ókkolottú asé de, hétolla muúmen ókkolore zominor malek banai dibo, muúmen ókkole e asbab iínore ki goríbo? Héndilla dase nizor apnai loibo. Hén tóile makkanna mani mallaknahum, taráre zodi zominor malek banai di, sabbatnahum, taráre zodi añí sabit rakí, sabit kodom rakí. Yar fore aqamu as-salata, aqamu ikamote salat goríbo. Ikamote salator motolob óilde faraiz, wajibat, sunan, nawafil, mustahabbat, iín beggúnore bojawori goríbo. Iín beggúnore namazor mazé ziyán zetunor mazé lage, hétunor mazé adai goríbo, ar namazore woktor uore adai goríbo. Íbare hoó de ekamote salat. Ekamotor mani óilde yían. Yar fore aiccé de, wa amaru bil ma'ruf. Bil ma'ruf, al ma'ruf. Ma'ruf hare hoó de? Ma'ruf hoó de, kullu fi'lin yu'rafu husnuhu bil aqli aw bish shar'i. Mani hár hár ó ham, ze hamor husonore akolan coran duno etobare buzá za, e ham hínore hoó de ma'ruf. E héndilla akolan coran ze hamore bála buli buijjé, hé hamore nize yó ada goríbo, ar báiyoré yó ada goríbolla hukum goríbo, en hoitó saádde. Hén tóile ma'ruf mani kullu fi'lin, hár hár ó fel, yu'rafu husnuhu, ziyánor huson sina za, mani buzá giyé, bil aqli aw bish shar'i, akolan coran buzá za. Al munkar, wa nahaw anil munkar hoiyé. Munkaror mani ma yunkiruhu shar'u awil aqlu, mani ziyán coraye inkar goijjé, no goitté hoiyé, ar akole no goríbolla hoó. Akolan coran ziyánore gorónnan bála no óiyo, ziyánore akole héndilla coraye mana goré, taré hoó de munkar. Hé doronor ham ziín asé, iín bekkín munkar. Hén tóile muúmen ókkol ziíne akolan coran ze honókkan hazoré asé, no goríbolla hoó, fosón no goré, yíanoré shay'un munkarun buli hoó zaibo. E hé doronor hazottí mana goré, en hoitó saádde. Yar baade walillahi aqibatul umur, aqibatun aiccé, aqibatu. Aqibatu mani al khatima, mani céc. Zare final buli hoó, zare dase, zare héndilla dase anjam buli hoó, mani notija. Añí edde one fura duniyar maze ze honikka ze honokkán ham goríbo, gorá añár torfóttu faribo de. Hían cis añí cúru gorí faijjum de. Cécot zaiyóre híanor ekkán notija ziyán asé, hían Allar átor maze. Ham zodi hían bála uddá óite gile, notija Allah taalaye tuáñre bála dibo. Ham zodi hían bura uddá óile, notija Allah taalaye bura dibo. Notija gán loite, final maze zaite, tuáñr result ziyán asé, hían asé Allar átor maze, Allah taalaye dibo. Hétolla ze honokkán ham goríbolla saidde óite gile, Notizar uzu saiyóre, notija háttile furibó de, hátema honnót zaiyóre óibo de, yián saiyóre gorónnan dorkar. Hétolla tuñí kafer ókkole yó musolman ókkol ziyán goríbi gorgói, yián óilde akebot Allar átor mazé, Allah taala iyót asé, akebot zettót mazé Allah taalar átor mazé asé. Háde akebot yián húson ansa, húsnul akeba ansa. Héen tóile húsnul akeba óibo de hoóñtte, zodi tuñí Allah subhanahu wa taalaye ziyán goittó yián goijjó, ziyán no goittó yián no goró de óitile, tuáñr hamor akebot yián Allattí, Allar hañsé zaiyóre faiba, yián húsnul akeba otoba de asé suul akeba óibo. Hétolla akebotor ikká saiyóre hammán gorónnan dorkar. Akebot mani hátema, céc, final. Yukazzibuka aiccé, yukazzibuka. Ar uggwá lofz aiccé de, yukazzibuka. Híba mani tuáñre zodi jútla de óitile, yáni yunsibu ilaika al-kizba aw la yu'minuna bika. Yáni, yáto tuáñr uore tará iman no aníbo, kizibor mani, yáto tuáñre misár ikká nisbot goríbo. Yáni, tui hoódde ín misá. Héen tóile tui hoódde ín zettót misá, yián mani tuáñre tokzib gorédde, tuáñre jútladde, tuáñre kazeb hoódde yá. Tuñí ziín hoór ín misá hotá hoór ín hoódde. Yáto tuáñre, híin, tuñí hók de yían zani baade yó iman no aníbo. Iman no anónor mani yó tuáñre mainto no saádde, tuáñre jútladde. Héen óile alfazor tahakik óilde eddúr. Ibá óilde e foóila nomboror ayotor babot eriya. Dusra nomboror ayotor mazé yukazzibuka uggwá aiccé, híyar bade Nuh alaihissalamor hotá aiccé. Yáni, faqad kazzabat qablahum qawmu Nuhin. Te Nuh alaihissalam ibá honnúa? Nuh alaihissalam sombonde zodi añárattú zainto mone hoó de óitile, Nuh alaihissalam ibá óilde awwalur rusul. Zedún niki Allah subhanahu wa taalaye di feçáiye, rusul ókkol di feçáiye, héçe bútore foóila rusul. Ar Nuh alaihissalamor sombonde añára to bekkúne zani, bekkúne kissá ókkol, tarík ókkol saiyí de zani. Toi Nuh alaihissalam hoó de íba ó nobi, zibá awwalur rusul, híyar bade nizor koumoré dawot diyé, dawot diyé de asé Allar ebadot goríbolla, ar de asé gairor ebadotoré torok goríbolla, cirikoré torok goríbolla. 950 bosór foijjonto. Fore zaiyóre koume Nuhre de asé Allah taalaye tufan loiyóre hálak goijjé diriya. Toi Nuh alaihissalamoré al abu sani lil bashar héen hoó. Mani sani Adom buli hoó. Kiyólla Hozorot Adom alaihissalam dóri Hozorot Nuh alaihissalam foijjonto 10 koron foijjonto giyé goi. Yar bade tufane Nuh mazé manúic bekkín céc gorí féla Allah taalaye azab diyaró. Notun báfe motta duniyair mazé insán zatir de asé, ar motta de asé nomu, illa nucú nomu óiye de, e Nuh alaihissalamor híyanti dóri. Hétolla buli Nuh alaihissalamoré Adome sani buli hoó, al abu sani buli hoó. Toi Nuh alaihissalamor age Hozorot Adom alaihissalam dóri Nuh alaihissalam foijjonto zedún nobi ókkol accíl, híin bana touhidor uore dawot diyé de. Hítarar córiyot bekkín ek accíl. Hítarar asé bekkín córiyotor uore, koum bekkín córiyotor uore accíl, tará bocárotor nobi accíl. Yián goillé endilla bocárot, yián goillé endilla bocárot, héen hoidé asé, hítara Nuh alaihissalam foijjonto zedún nobi accíl, híin bekkíne nizor koumoré bocárot diyé de. Bocirun accíl híin, mubaccirin accíl. Ítara fottíggua nobiye nizor koumoré bocárot diyé dé, kiyólla hítara córiyotor uore accíl koum hín bekkín. Fore aiyóre Nuh alaihissalamor zomanar mazé manúic ókkol ektelaf ói giyé goi, ektelaf óiyore tará ela cirik gorá cúru diyé. Cirik zettót gorér, Nuh alaihissalamoré Allah taala de asé bocárot adde nazarot diniyan loi aró bocirun wa nazirun hísabe de asé fathaiye dé. Hén tóile Nuh alaihissalam uwá foóila nobi zibáye nizor koumoré bocárot adde nazarot loi aró bocir adde nazir hísabe de asé dawot diyé. Yar agottín bocir hísabe dawot dile, nazir hísabe honikka hono nobiye hono ummotoré dawot no de, kiyólla tará bekkín koum hín bekkín córiyotor uore accíl. Nuh alaihissalamor zonom mazé to mazé cirik aigiyé goi. Nuh alaihissalam mazé ektelaf óiyore tará to but fuza gorá cúru diyé. Toi Nuh alaihissalamore Allah taala ede asé bashiran wa nadhira. Bacir adde nozir hísafe fathaiye, hétolla bacarot adde nazarot diniyalla yar ede asé fathaiye de nobi ókkolor bútore foila nobi, foila rosul, iba óilde Nuh alaihissalam. Toi mut hotá óilde, Nuh alaihissalam óilde zedún rosul ókkolore Allah taala fathaiye de asé bacarot adde nazarot loi, héçe bútore foila rosul. Hán tóile awwalur rusul Nuhun alaihis salam, iba óilde Nuh alaihissalam. Ze rosul ókkolore bacarot adde nazarot loi fathaiye, héçe bútore foila rosul óilde iba. Kiyólla? Nuh alaihissalamor koum óilde foila koum, ze tará niki ede asé cirikor uore ertekab óiye. Yar agotte cirikor uore honó koum ertekab no. Bekkún ede asé córiyot, ek córiyotor uore accíl, mani hókkor uore accíl. Kissú fitna fosad óileyo tarár bútore cirik no accíl. Nuh alaihissalamor zomanat mazé cirik zettót aiccé, Allah taalar torfóttu nazarotor ede asé ki goijjé, hukum goijjé, héndilla bacarot adde nazarot loi aró Nuh alaihissalamore fathaiye. Ar uggwá lofzó eçé Adun aiccé. Adun iba óilde koumor nam. Zeén niki añára Rohingya hoó, Rohingya uggwá koum, héndilla Ad hoó de iba uggwá koum. Te hítarare fathaiye de Allah taala Hud alaihissalamore. Koume Hud hoó ibare. Hud alaihissalamor koum, kintu koum híbar nam óilde ki Ad. Iba óilde bout furana kobila. Ad hoó de iba, e Ad hoó de iba uggwá furana kobila, zibar nam Ad buli hoi raikké de, e kobilar uggwá de asé ki accíl, bani accíl, murubbi accíl, ibar nam Ad accíl. Hé hísabe hé kobila guñçar namore Ad buli hoó. E kobila híbar héçe de asé Hud alaihissalame fathaiye, étolla ibare koume Hud hoó, Ad hoó. Koume Hud hoó de Hud alaihissalamor koum, Ad hoó de iba kobilar nam hísafe hoó de. Te hítarar gór duar accíl de, héndilla de asé balur dheilor mazé, Yomon adde Omanor mazé maijja balur dheil ókkol accíl. Ínor mazé. Yátot asé, tarár gór bari accíl de, ekkán héçe Yomon adde Omanor mazé ekkán Ahkaf buli zaga accíl, e híyan óilde tarár asé, héndilla asé, kobilar zaga tará ziyót accíl híyan. Yáni koume Hud hoilé hoó, yáto Ad hoilé hoó. Itará Yomon adde Omanor mazé maijja hodún registanor mazé accíl. Kiyé héen hoiyé? Yáto tará mokame Ahkafor mazé accíl. Ahkaf hoó de yián direct ekkán zagar nam hísafe hoiyé. Za ók goi, e Ad hoó de iba uggwá koum, zibare eçé Hud alaihissalamore fathaiye, e Hud alaihissalam ibar ziín niki ummot accíl, ín óilde Ad, e Ador tahkik óilde eddur. Muktasar hísafe. Yar fore Somud aiccé. Somud, iba óilde koume Somud. Somud óilde uggwá koumor nam. Mani iba Saleh alaihissalamor kobilar nam Somud accíl. Toi guñça koumore de asé Somud hoó. Kiyólla Nuh alaihissalamor nati futir bútore uggwá de asé Somud buli hoi aró nam accíl. E híbar ikká nisbot gorí ar asé Saleh alaihissalamor kobilare, Saleh alaihissalamor koum guñçare de asé Somud buli hoó. Ehón koume Somud buli hoó, Somud hoó de iba koumor nam. Yáto hoó de Somud mani al-maul qalil. Somud mani al-maul qalil, Somad mani. Somud híba de asé koumor nam. E koum híbare de asé Somud kiyólla hoó, cúnke e koum híinar tin faní wagaira bicí hom accíl. Kiyólla lugotor mazé Samadun hoó de al-maul qalilore hoó. Héen tóile tará ze zagar mazé accíl, hé zagar mazé faní bicí hom accíl de hétolla buli ekkuare faní hom ola koum hé hísafe koume Somud hoó híbare. Te koume Somudor hañsé Saleh alaihissalamore fathaiye Allah taalaye. Yar fore aiccé de Lut alaihissalam. Lut alaihissalam hoó de iba, Allah subhanahu wa taalaye Lut alaihissalamore fathaiye de Sodom buli ekkán zaga asé, Sodoma yó hoó, Sodom ó hoó. E Sodom hoó de ziyán zaga asé, e híyanor mokame Sodomor ze manúic asé, híinor ikká fatáiye dé Lut alaihissalamoré. Yáni bilade Cam, Camor elakar mazé, Urdunor mazé dase Sodom hoó de yián zaga híyan asé. Ehón hoitó sailé dase Héjaz adde Camor mazé maijja Sodom hoó de yián, Sodoma hoó híbare. Toi mutamuti Lut alaihissalam hoó de íba nobi, híbare ahale Sodomor híkka fatáiye. Ze Sodom hoó de zaga híyan Héjaz adde Camor mazé maijja. Hán tóile koume Lut ziín asé ín óilde ahale Sodom. Yárfore aiyér Ashábu Madiyan, Ashábu Madiyan hoó de Cúaib alaihissalamor koumíri. Ziínore Allah subhanahu wa taala dase sói halaiyar dase, uggúa awas loi Jibril alaihissalame dase uggúa awas diyér, bekkín dase ekkuare ki óile hálak ói gil goi diri. Yárfore aiyér فأمليت لهم, فأمليت, فأمليت aiccé. فأمليت للكافرين. أمليت mani أمهلت. Tarare Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, hoó de añí tarare muhúllot diyí. وأطلت لهم, taralla buli dase añí daraz goijjí, المدة, thaimore tara kufuri goríbolla dase, tarare dase tara kufuri goré hon hoi tarare hóñc di raikki, tarare dase muhúllot di raikki. ولم أعجل العقوبة, tarare dase azab dhác gorí no di. Cécor mazé aiyóre tara toó zettór mazé bañsí no óiye, tarare Allah taala hoó de, ثم أخذتهم. Yar bade doromoro gorí dóijji, hondila dóijji, mozbutir sáñte dóijji hoó de. Ekkuare dase, فكيف كان نكير, hálak gorí félai diriya. Toi mutamuti ín muktasar bábe, lugat ókkolor tahakik eddur. Toi ehón añára tofsiror mazé zai, tofsiror mazé zaite tíle añára foila nomboror ayator mazé zai. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة إلى آخر الآية، يعني إلى ونهوا عن المنكر. الذين إن مكناهم dóri ekkuare dase ونهوا عن المنكر foijjonto añára edduror mazé aiyí. Toi añára zodi ayator mazé ekkenáre gour gorí de dile, الذين isme mousul, إن مكنا في الأرض, yián óilde corot. أقاموا الصلاة dóri ونهوا عن المنكر, yián óilde jaza. Corot jaza guñça miliyaró, héttor mazé الذي isme mousulor sila, sila mousul miliyaró asé, yíanot uggúa hum mubtada mahzuf asé, híbar hóbor. Guñça jumla miliyaró yar agor sifot iri. Hán tóile هم الذين إن مكناهم. Hán tóile hín ó manúic iri, ze manúic hínore zodi añí malek bana dito óile zobinor, أقاموا الصلاة, ekamote solat goríbo, وآتوا الزكاة, adaye zakat goríbo, وأمروا بالمعروف, amor bil maruf goríbo, ونهوا عن المنكر, héndilla buraittú dase rukíbo. Ín, ziba alfazor tahakik asé, hín ammá dase, ín bekkín giyé goi. Hé, noóile ayator tofsiror kúlasa óilde, Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé hoó de kissú alamat ókkolor zikir gorér, ó manúic hínor, ze manúic hínore Allah taala modot goríbo, hé alamat hínore zikir gorér. Hé alamat hínore zikir gorónor zoriya e hotágan buzá zaibo de, ze manúic híne Allare modot gorí buli hoór, Allar dinor modot gorí buli hoór, manúic hín e alamot ziín ehón hoór, hín zar hañsé asé, e manúic hín óibo. Ze manúic híne Allah subhanahu wa taala alamat ókkol ziín eçé dahádde asé, ekamote solat dóri, ze alamat ókkol dahá, hín sára zodi Allar dinore modot gorér, Allare modot gorér, héen hoódde óile tará nizor zawar mazé jútha kazeb de yián buzá zaibo. Te héen tóile añára eddúr gorí hoiyúm de kiyán hoitó sailé, ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, hoó de, ze manúic hínore añí modot gorim buli wada goijjí, manúic hínor alamot hondin hoi fán né? Zodi hítarare añí ki gorí dito óile, zominor malek banai dito óile, héttor mazé dase hítara e dóronor ham ín goríbo ya. E manúic hínore añí dase modotor wada diyí de. Ham ín nogoríbo de hítarare modotor wada no diyum, no modot no goijjum. Te Allah subhanahu wa taala manúic hondine ki gorí de hínte Allah becók zane. Hétolla Allah taala zana mutabek zar bútore de asé ausaf iín ókkol asé, alamat iín asé, hítarare modot goríbo, yáni mumin ókkolore modot goríbo. Toi bazu kafer ókkol, héndilla de asé Yuhud Nasara, oinno kafer ókkol ziín asé, híine añára Allare mani, añára Allar dinore mani, otóba héen hoi hodún hoóde dawa ókkol gorí. Kintu Allah taala e alamat iínore zahér gorí ar e hotá foriskar gorí diyé de ki, tará nizor dawar uore batel. Kiyólla? Tará nizor dawar uore batel de, tará kazeb de, tarár bútore alamot iín zattór mazé nái. Héen tóile tará honódin Allare ar de Allar dinor uore, Allar dinore modot gorér buli hoó no zaibo. Kiyólla? Allah taalaye Allare ar de Allar dinor uore modot goré, Allah taala ar de Allar dinor uore mutabek sole de manúic híinar alamat ókkol boyan goijjé. Alamot hín de tarár hañsé nái. Yá to añára 41 nombor ayat ibár tofsirore endilla gorí goijjum de. Yáni Allah subhanahu wa taalaye ó mumin ókkol, ze mumin ókkolore nosurotor wada diyé, ze mumin ókkolore Allah taalaye modot gorí buli wada diyé, hítarar ausaf ókkol boyan gorí de ayat ibár mazé. Bála bála sifat ókkol, bi akrami sifat, bála bála sifat ókkol loi tarár wasfo boyan gorí de hoó de. Taake e mumin hín loi aró de asé, gair mumin ókkol loi aró. Yáni Allah taalaye ze tarare modot gorí buli wada diyé, ítara ar de ze tarár sombonde wada no de, modotor wada nái, hín loi forok ói zaibálla buli. Te Allah subhanahu wa taala hoó de, "Alladhina in makkannahum" buli hoi, "wa nuhu ilal munkar wa nahu anil munkar" buli hoi. Hán tóile hulasa tafsir endilla óibo de, Allah subhanahu wa taala hámaka hámaka modot goríbo ó mumin ókkolore ziín sódek, ziínore hoó de nizor gór barittí niyalai diya giyé honó jurum sára, honókkan kosúr sára. Ar omanúic, hín omanúic, yáto ar omanúic ziínor sifat iyána. Hoó de hítarare zodi zominor malek banai de zodi, ar tarare Allah taalaye zodi nizor ducmon ókkolor hélaf zodi modot goré de óile Allah taala cúkuriya goríbo. Allah taala cúkuriya goríbo, Allah taalaye tarare ekram goijjé de yíanolla buli. Ar ekamote salat goríbo, húcú de eklas loi. Héndilla zakat ókkolore ada goríbo, muhtaj ókkolore, zin muhtajin ókkol asé, ítarare zakat ókkol dibo. Héndilla de asé akolan coran, hukukullah, hukukun nas zin asé, hín bekkúnor babote amor bil maruf goríbo. Héndilla de asé akolan coran zedún niki munkar ókkol asé, hín bekkúnottí de asé mana goríbo. E manúic hín óilde hín. Hán tóile hulasa óibo de Allah subhanahu wa taalaye ziínore wada diyé de asé modot goríbar, e manúic hín óilde ei iína. Ek nomboror mazé mumine sódek, ziínore de asé nizor gór barittí niyalai diya giyé honó zulum sára. Ar hín omanúic, ziínore zodi zominor mazé tomlik, héndilla malek banai de óile, tará Allar cúkuriya goríbo. Ducmon ókkolor hélaf tarare zodi modot goijjé de óile, tará de asé ekamote salat goríbo, húcú de eklasor sáte, woktor uore. Baki zakat dibo, héndilla de asé amor bil maruf nehi anil munkar goríbo. Yar fore ai aró, "Walillahi aqibatul umur." Akibot hoó de akhir cai. "Wa ma yaqubul hadira", mane ehónor fore ziyán aibo híyan eri. Hán tóile motolob óilde ki, "Walillahi aqibatul umur" mane akhir cai. Héndilla de asé, ehón tuñí zeén gorí aró fore zai aró ziyán mosola óibo, hín bekkín Allah taalar átor mazé. Mane jamiul umur tarjiu ilallah. Zedún mosola asé, zedún mamela ókkol asé, hín bekkín Allah híkkat asé, kene bo ruju óibo. Kintu Allah taalaye, kintu akibot, innal aqibata littaqwa. Akibot óilde muttokiyólla tokuwar sombonde. Allah subhanahu wa taala iyót asé, Suraye Kososor asé, 83 nombor ayator mazé de, "Wal aqibatu lil muttaqin" buli. Hétolla ze honó ekkán ciz, mani, jamiul umur tarjiu ilallah, fottekkán umur, fottekkán asé mosolar hátema Allar hañsé óibo, kintu héçe zaiyóre akebot, husne akebot óibo de muttoki ókkololla buli. Suye akebot óibo de kafer ókkololla buli. Hétolla ze zendilla amol gore, héndilla zaiyóre asé, héçe asé faibo, nizor final, nizor result, híyan mazé zaiyóre faibo. Yar fore aiyóre, "Wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qawmu Nuhin" ila akhir. Mane, ekkore céc foijjonto, 44 nombor ayat céc foijjonto, in bekkín óilde nobi alaihissalamore ki dedde? Tosolli dedde. Yián tin, "Wa in yukazzibuka", ibá tasliyatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Allaye nobi alaihissalamore tosolli dedde. Te Allah subhanahu wa taala hoito sadde nizor nobire, "Ai Muhammad, itara koume, tuáñr koume, mucrik ókkole, mane tuáñre juthla deri. Tuáñre zodi mucrik ókkole, kafer ókkole zodi tuáñre juthla dóite óile, falasta bi awwali rusulin kuzziba." Hóde tuñí hóde foóila rosul no, zibáre juthla zar. Walaisu bi awwali ummatin kazzabat. Ar hítara yó de asé foóila ummot no, ziye ze ummote nobire ki gorer, juthlar. Te nobi alaihissalamore Allah subhanahu wa taala de, "Ai Muhammad, kuffar ókkole tuáñre juthlaibo, tuñí sinta no goijjó." Hás gorí nobi alaihissalamor hañsé imanor beci háris. Nizor ummote kene iman anibo no anibo, yíanor sombonde beci háris to, beci nobiye de asé, tara muhalafoti gorer de yíanor mazé beci ocanti. Kuranor mazé bout zagar mazé de asé, nobiye de asé, nizor jisimore hálakot felai de héndilla ayat ókkol aiccé. Yáni nobi korim sallallahu alaihi wasallam nizor ummote iman anonor uore beci háris. Ehón zettót mazé tara iman no aner, yar fore aró zai aró mozid bara tara nobir hélaf de asé, bout dhila de asé, program ókkol gorer, tan tocni ókkol gorer, gali guluc ókkol gorer. Toi nobi alaihissalam beci ocanti óiye. Ze ocanti loi aró nizor janore de asé háraibo buli héndilla de asé, bout dofa héndilla ói aiccé. Kuranor mazé zaga ba zaga aiccé. Mane, Allah subhanahu wa taalaye nobir ocantire dehí, nobiye nizor koumor imanor uore hoddúr foijjonto háris de, híyanore kamiyab no de, híyanolla ze ocanti ókkol ói roiye, e ocanti hínore dur goríbolla buli nobire tosolli dedde, "Ai Muhammad, tara tuáñre juthla deri, osubida nai, tuñí honó kisím ba ki no goijjó, sinta no goijjó." Kiyólla, tuñí foóila nobi no, ze nobire nizor koumor torfótti juthla giyé, juthla zar. Zobke yar agottí zedún nobi ókkol giyé, hín bekkínore nizor nizor koume juthlaiye, tarare juthla giyé. Héntolla tuñí yó de asé nobi ókkolor zettór ki zumrar bútotti óiyo, nobi ókkolor sunnot zibá age dóri jari juthla nan nizor koume, héndilla tuáñr koume yó tuáñre juthla deri, tuáñttú ocanti no foribó. Ar tuáñr koum ó foóila koum no, zibáye juthlar. Yar agottí zedún nobir ummot ókkol giyé, hín bekkíne ódode juthlaiye. Hétolla ummot ókkolor adot óilde juthlon, nobi ókkolor de asé ekkán de asé giya óiye de juthla zon. Hétolla tuñí zettót nobir zumrar bútore asó, hétolla tuáñre juthlaibo. Hín zettót ummotor bútotti óiye, hámaka kissú na kissú ummot ókkole juthlaibo, tuáñre juthla zaibo. Tuñí honó kisíma sinta no goijjó, híyanor mazé ocanti no óiyo. Yar baade kissú nobi ókkolor zikir aiccé, ze nobi ókkolore nobi ókkole nizor ummot ókkole juthlaiye. Kintu cécor mazé Allah subhanahu wa taalaye hoitó sadde, hóde tará juthlaiyóre ki gorí faribó? Hín aññí taráre de asé muhúllot di di. Fa amlaitu lil kafirina. E kafer ókkolore aññí hóde muhúllot di di. Taráre de asé ekkána lamba zomana foijjonto cómoi di di. Summa akhaztuhum. Yar baade dóijji taráre doromoro gorí. Akhaztuhum mani taráre hálak goijjí. Te Allah taala fa kaifa kana nakir. Te añár azab keén laiggé hóde ehón? Añár azab keén laiggé? Te Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, tarare zaiyóre dóijje dórmor gorí. Te cúnaiccé Allah subhanahu wa taala id asé. Te Allah subhanahu wa taala hoó, héndilla te koume Nuhre dóijje dóri tufan loiyóre maijjé. Koume Adore dóijje dóri ar asé. Koume Adore rihe akim loiyóre maijjé. Héndilla koume Somudore soiha awas loiyóre maijjé. Gaibi awas uggwá Jibril Aminor zoriya diya baiye ekkore bekkín céc. Híyar fore koume Ibrahimore héndilla bous loi, masi loiyóre maijjé. Híyar bade koume Lutore mosok, hosof goijjé, hosof. Yáni zominore ekkuare tuli, zominor uor dhák nise gorí diye, nisor dhák uore gorí diye, ekkuare héng gorí maijjé. Híyar fore aró ashabu Madiyan, Cúaib aláihis salamor koumore héndilla asé, soiha loi maijjé ódode, awas loi. Híyar bade Musar koumore dóijje dóri ekkuare fanir mure dhufai maijjé. Fottíggua koumore aleda aleda azab diyar asé, cúndor gorí dóro gorí maijjé. Te ehón tuáñr koum ziín asé, híine yó tuáñre jútlar. Yar agor koume de nizor ummotore jútlai, kintu fottí koume híin azab dekí faiyé, nize bade azab faiyé. Toi tuáñr koume híinottún ibrot hásil gorouk. Hásil no goré de óile, hítalla ódode ki asé? Dórmor gorí azab asé. Toi ehón añí ze koum ókkolore asé azab diyí, toi azab hín keén laiggé? Dóri añár inkar, añár hélaf tará ziín ham goijjé, ínore añí bikkúl inkar gorí, cécor maze asé tarare dórmor gorí azab diyí. Te be cécor maze ayator last fura hoódde, "فكيف كان نكير". Te Allah taala hoódde, añí azab diyaró zebáfe tarare inkar goillám, mani tará ziín duniyar maze amal ókkol goijjé de asé, zedún burai ókkol goijjé, híin añáttu ekkán fosón no, híin añí bekkúne inkar goríre, inkaror fainalor maze aiyóre tarare zebáfe de asé, inkaror de asé muzahara goillám, yián keén laiggé? Nakiri mani inkari, mani inkari alaihim kufruhum wa takzibuhum. Tarár takzib, tarár kuforor, ziyán niki asé, ki asé, ende asé, híin añí hondilla gorí inkar goijjí, inkar gorí tarár kuforor de asé takzibor babote tarare zebáfe dilam azab, híin to tuáñr koume zane, fúinne, zane, fúinne, toi tará ela ibrot hásil goríbo deri. Tarfore no dóitile tarálla hé dóronor azab asé. Kiyólla, tuáñr koum honó agor koumottú ar asé cókticali no. Héndilla asé agor koumottú ar komzur. Tará agor koumottú ar honó no bare. Agor koum ókkolore tará nizor de asé sorkocir maze zan niki ar inkaror de asé mustahek, ar azabor mustahek, hámaka itará óibo deri. Tuáñttú honó kissú sinta gorá no foribó.